Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сывлӑхран хакли нимӗн те ҫук. Республикӑра пурӑнакансене грипран вакцинаци тума пуҫланӑ. Историе юлнӑ каникул Чӑваш Енре документла фильм ӳкереҫҫӗ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест. Юрий Сейфуллин вӗрентекен чӗрӗк ӗмӗр ача-пӑчана сывӑ та тӗреклӗ пулма хӑнӑхтарать. Атӑла сыватасси ку Раҫҫей правительствин ҫӗнӗ проекчӗ. Ҫӗршыври чи пӗлтерӗшлӗ юханшывсенчен пӗрне тасатасси пирки Волгоград хулинче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Атӑлти шывпа ялсемпе хуласенче пурӑнакансем, предприятисемпе организацисем усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗршыври 60 миллион ҫыннӑн кулленхи пурнӑҫӗ Атӑл шывӗпе ҫыхӑннӑ. Тасамарлӑх шӑпах Атӑла юхса кӗрет те. Ҫутҫанталӑка ку самай варалать. Канашлура Дмитрий Медведев Атӑла тасатмалли хатӗрсене ҫӗнетмеллине каларӗ. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Кунта промышленноҫ предприятийӗсен те яваплӑха туйса ӗҫлемелле. Таса мар каяшсене шыва юхтармалла мар. Халӗ Атӑла тасатмалли ятарлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл 2025-мӗш ҫулччен ӗҫлӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 270 миллиард тенкӗ кирлӗ пулать. Вӗсенчен 114 миллиарчӗ федераци хыснинчен, ытти вара регионсен бюджетӗнчен. Халӗ ҫӗршыври кашни регионта экологи ҫулталӑкӗнче тумалли проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Волгоградри канашлура Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенче ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ. Хытӑ каяшсен полигонӗн строительстви малалла тӑсӑлать. Тӗп хулари водоканал предприятире юсав ирттереҫҫӗ. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри. Правительство ҫуртӗнче ҫӗнӗ саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ресторансемпе барсенче, эрех-сӑрапа сӑйлакан вырӑнсенче ачасене пӗччен курсан ашшӗ-амӑшне пӗлтермеллипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев каланӑ тӑрӑх, ҫапла майпа ачасен сывлӑхне сиен кӳресрен, психика, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен пӑсӑласран упрама пултаратпӑр. Усламҫӑсен кирек епле майпа та аслисене ачасем кафе-ресторанта ларнине пӗлтермелле. Май пулмасан шалти ӗҫсен министерствине шӑнкӑравламалла. Йӗркене пӑхӑнмасан предпринимательсене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Саккун проектне Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухӗ. Профессийӗ сумлӑ, ӗҫӗ хисеплӗ. Ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче строительсем професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ун умӗн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Ҫӗршер пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вуншар ытла социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект ҫулсерен хута каять. Пӗтӗмпе республикӑри строительство тытӑмӗнче 24 пин ҫын тӑрӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ филармони ҫуртӗнче пуҫтарӑннисене саламланӑ май строительсен профессийӗ пархатарлӑ пулнине палӑртрӗ. Эсир тӑвакан ӗҫсем ҫынсен пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстереҫҫӗ, ял-хулара инфратытӑм лайӑхланать, пурӑнмалли ҫуртсемпе вӗрентӳ учрежденийӗсем, культурӑпа спорт объекчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, терӗ вӑл. Виталий Хадаров 20 ҫул ытла каменщикра тӑрӑшать. Ҫурт-йӗр ӗҫне килӗштернӗренех строительство тытӑмне ӗҫлеме кайнине асӑнчӗ. Паян вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ята тивӗҫрӗ. Мана ку наградӑна ӗнтӗ начальниксем, хама пӗрле ӗҫленӗ бригада ачисем, каменщиксем, ҫавсен тоже мӗн ӗнтӗ вӑл вӑй-хӑвачӗ, тивӗҫлӗхӗ. Пӗччен ӗҫлесе илейместӗн. Каменщикӑн нумай ӗнтӗ кирлӗ вӑй те, сывлӑхӗ, самое главное, любой ҫанталӑкра ӗҫлемелле, йывӑр-и, мӗн-и, ҫил-тӑман-и, хӗл-и, пурин те ҫавна чӑтса ирттермелле. Самый йывӑр професси шутланса тӑрать, наверное, хӑйне май. Професси уявӗнче строительсем кӑҫалхи ҫур ҫулти ӗҫсене те пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра 160 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ун калӑпӑшне тӑватӑ хут ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Ҫуркунне кӑҫал кая юлса килчӗ. Ҫу кунӗсем те уяр ҫанталӑкпа ытлах савӑнтармарӗҫ. Тивлетлӗ ҫанталӑка кӗтсе ларман хуҫалӑхсем вара вырмана тухма васкаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ, Красноармейски тата Вӑрнар районӗсенче тыр-пул пухас ӗҫсем епле пыни ҫинчен Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кӗрхи ҫулҫӑ пек чӑштӑртатакан тырӑ пучахӗсем пуҫне уснӑ. Ҫуллахи ҫумӑрсемпе тулнӑ сӗтеклӗ тӗшше ҫапса илме ырӑ вӑхӑт пулнине пӗлтерет ҫакӑ. Ылтӑн пӗрчӗсен шухӑшне чухланӑ хуҫалӑхсем Чутайсемсӗр пуҫне 3 кун каяллах вырмана тухнӑ. Ҫанталӑк пехилленӗ чух хускатнӑ ӗҫе туса ӗлкӗрмелле вӗсен. Паянхи кун 16 хуҫалӑхран тӑхӑр хуҫалӑх тухнӑ. Тырӑ вырасси ҫанталӑкӗ паян парать, ҫавӑнпа та эпир питӗ ҫав ҫанталӑк пулнишӗн хӗпӗртетпӗр. Ял хуҫалӑхсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсен кӳршисем те кая мар ӗҫлеҫҫӗ. Красноармейскисен хирӗсенче тусан мӑкӑрланса тӑрать. Ҫӗр лайӑхрах типнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен тырӑ-пулӑ нӳрекӗ 18%. Ҫумра хӑварас пулсан 30% таран нӳрелме пултарать вӑл. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк май панӑ чух тырра ҫапса илмелле. Чи нумаййи 20-25 кун теҫҫӗ агрономсем. Паянхи кун 2000 тонна уже складра вырнаҫтарнӑ. Ҫак юнашар склад ӗнтӗ кунта 6000 тонна тырӑ вырнаҫма пултарать. Ҫак тырра ӗнтӗ эпир хамӑрӑн производствӑра сысна ферминче усӑ курма шутлатпӑр. Кашни сехет шутра пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ вӑрнарсем те. Вӗсен кӑҫал 17 000 те 800 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пула пухмалла. Хальлӗхе 650 гектар тирпейленӗ. Кӑкӑр таран хӑпарнӑ пучахсем кӑҫалхи тухӑҫлӑх аван пуласса шантараҫҫӗ. Пирӗн паянхи куна агрохолдинг ҫинче виҫӗ свинокомплекс, ҫавӑн пекех комплекс крупного рогатого скота. Халь паянхи кунта унта 3000 те ҫӗр пуҫ ӗне выльӑх, сӑвакан ӗнесем 1371. Ҫак туса илнӗ тырна веҫех выльӑх урлӑ кӑларса аш-какай сӗт тӑватпӑр эпир. Малта пыракан хуҫалӑхсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ырларӗ. Нимерен пӑрӑннисене вара халӑхран юлни аван мар терӗ. Пӗтӗм хуҫалӑхсен пӑхса тӑрмасӑр тухса вырмалла. Мӗншӗн тесессӗн ҫумӑр ҫума пуҫласассӑн тӗш-тырӑ 30% ҫитме пултарать. Нӳрӗ, нӳрӗ пулни. Сушилкӑсем пирӗн ҫителӗксӗр, вӑл та тӗрӗс япала. Ҫавна майӑн ҫакӑн пек уярпа усӑ курса кашни сехете, кашни минута перекетлесе, хакласа вырмаҫӑсене пӗтӗм хуҫалӑхсем, пӗтӗм фермерсем тухмалла тесе каласшӑн. Хырӑм хыҫҫӑн ҫӑкӑр чупманнине малта пыракан хуҫалӑхсем лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Вӗсен теветкеллӗхне кура ыттисем те туртӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Иртнӗ ҫул грипп чирӗнчен сыхланас тесе 500 пин ытла ҫын вакцинаци тунӑ. Кӑҫал вара ҫак кӑтартӑва ӳстерме тӗллев лартнӑ. Мӗншӗн тесен грипран сыхланман ҫынсем чирлесен вакцинаци тунисене те ертме пултараҫҫӗ. Грипп ҫулне пӳлес тесен халӑхӑн сахалтан та 40 процентне прививка туса ӗлкӗрмелле. Ҫанталӑк кӗр енне сулӑнма пуҫласан чир-чӗр вӑхӑчӗ пуҫланать. Кашни ҫын хӑй тӗллӗн ӗҫрен ыйтса кайса вакцинаци тӑвасси вӑхӑта та нумай илет, тухӑҫлӑхӗ те пысӑках мар. Ҫавӑнпа Сывлӑх сыхлав министерстви республикӑри организаци ертӳҫисене хӑйсене вакцина туянма сӗнет. Ку, паллах, тупӑшлӑрах та пулса тухать. Василий Чапаев ячӗллӗ заводра 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе кам килсе грипран сыхланас тет, ӑна тӳлевсӗрех прививка туса яраҫҫӗ. Хальлӗхе кунта пин вакцина илсе хунӑ. Укол тума килӗшменнисемпе тухтӑрсем куҫа-куҫӑн калаҫса вакцина усӑлӑхне ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ эпир Чапаев ячӗпе хисепленекен, хисепленсе тӑракан производство объединенийӗпе ӗнтӗ тата ӗҫлетпӗр. Кашни ҫулах эпир килӗшӳ туса вӗсемпеле халӑха, кунта ӗҫлекен халӑха вакцинацилес ӗҫе йӗркелесе пынӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫула ҫак заводра ӗҫлекенсен 40 процентне яхӑн вакцинацилеме палӑртса хунӑ. Прививка тунӑ вӑхӑтра ҫыннӑн сывӑ пулмалла, юн пусӑмӗпе ӳт-пӳ температури те йӗркере тӑмалла. Чӑваш Енри Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑна 170 пин ҫынна прививка тумалӑх вакцина кӳрсе килнӗ. Ку, паллах, кирлӗ чухлин ҫурри ҫеҫ. Ачасем валли вара уйрӑм вакцина. Хальлӗхе 80 пин ытла пепкене прививка тума май пур. Ытларах чухне вакцина пирӗн кӗркуннехи, хӗллехи вӑхӑтра кӑна килсе ҫитетчӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вакцина ҫуллахи вӑхӑтрах халӗ уже килсе ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эпир организацисемпе предприятисене тата бюджет организацийӗнче ӗҫлекенсене тата вӑрах чире кайнӑ ҫынсене паянхи кун ӗнтӗ хамӑр хула клиника центрне йыхравлатпӑр. Килсе вакцинацилеме, вӑхӑтра вакцинациленме чӗнетпӗр. Мӗншӗн-ха иртерех чӗнетпӗр? Тем, мӗншӗн тесессӗн ҫак вакцинӑна организма кӗртсессӗн тепӗр 2-4 эрнерен кӑна организм иммун системи хатӗрленсе ҫитет. Хальлӗхе вакцинацие килнисем ҫукпа пӗрех. Пурте пӗлмеҫҫӗ-ха. Елена Митрофанова вара пуринчен малтан прививка тӑвас тенӗ. Иртнӗ ҫулсенче вӑл вакцинаци туман пирки йывӑр чирлесе кайнӑ. Хӑранӑ, кунта килнӗ, врачсемпе калаҫнӑ, халь этот тата лайӑхрах шут тытрӑм. Вӗсем каласа панӑ мана, мӗнле вакцина вӑл, мӗнле пулӑшать, мӗнле симптомсем каран пулма пултараҫҫӗ. Температура, пыр тӗрӗслеҫҫӗ, давлени тӗрӗслеҫҫӗ. Как раз ҫыннӑн лайӑх хӑйне туймалла. Если кӑштах чирлес туйӑм пулнӑ-тӑк-и, ӑна тӑвасах тӑмалла мар. Авӑн уйӑхӗнче ачасем шкула кайма пуҫлаҫҫӗ. Ахӑртнех, унта пӗри чирлет пулсан ыттисем те хавшама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пурин те вакцинаци туса ӗлкӗрсен лайӑх пулӗччӗ тесе пӗлтерет Сывлӑх сыхлав министерстви. Тен, кӑҫал эпидеми тапхӑрне те ҫӑмӑллӑн ирттерсе яма май пулӗ. Паянтан прививкӑна республикӑра пурӑнакансем хӑйсем ҫӳрекен больницӑра тутарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин сучӗн 70 томлӑ уголовлӑ ӗҫ материалӗсене пӑхса тухма тивет. Нумаях пулмасть Чӑваш Енре наркотик саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Суд сакки ҫине 21 ҫын ларма пултарӗ. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем. Преступлени тума пултарнӑ пӗр арҫынна полици ӗҫченӗсем пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнчех тытса чарнӑ. Ун чухне вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ наркӑмӑш пытарнӑ пулнӑ. Кун пек схемӑпа ӗҫлеме меллӗрех-мӗн. Чи кирли, туянакан сутуҫӑна сӑн-питрен курмасть. Арҫын каласа панӑ тӑрӑх, вӑл наркотиксене тӗрлӗ виҫеллӗ хутаҫсемпе кирлӗ вырӑна илсе ҫитернӗ. Ӑҫта пытармаллине ӑна ятарлӑ ҫын пӗлтерсе тӑнӑ. Интернетра ӗҫ шырарӑм, пӗлтерӳ тупрӑм. Унта курьер кирлӗ тесе пӗлтернӗ. Шӑнкӑравларӑм, мана тӗлпулӑва чӗнчӗҫ. Тӳрех килӗшӗр е ҫук? Тӳрех мар шутларӑм. Ҫапах та мӗншӗн килӗшӗр? Укҫа-тенкӗ енчен йывӑр лару-тӑру. Преступниксенчен 5 килограмм ҫурӑ синтетика мелӗпе тунӑ наркӑмӑш туртса илнӗ. Наркоусламҫӑсен таварне 15 миллион тенкӗ хакланӑ. Айӑплисене тытса чарнӑ, вӗсем 20 ҫул таран кирпӗч шутлама пултарӗҫ. Халӗ полицейскисем преступлени ушкӑнне йӗркеленӗ ҫынсене шыраҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, преступлени ушкӑнӗ ют ҫӗршывра йӗркеленнӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ Раҫҫейре наркотик сарасси пулнӑ. Ҫӗршыв кун-ҫулӗпе ҫамрӑксене паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейри ТРО телеканал «Историе юлнӑ каникул» проект пуҫарнӑ. Документлӑ фильмӑн черетлӗ ярӑмне Чӑваш Республикинче ӳкереҫҫӗ. Киноӳкерчӗке Раҫҫей халӑх артисчӗпе Александр Галибинпа пӗрле Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназин ултӑ вӗренекенӗ те вылять. Ирпе ирех тӑрсан хресченӗн ӗне сумалла. Ялта пурӑнакансем ку ӗҫе хӑнӑхнӑ пулсан хулари чиперккесене ҫӑмӑлах мар. Анчах Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен Карина Никитина тӑрӑшать. Ҫуллахи канура час-часах яла ҫӳренӗрен кӑштах вӗреннӗ тет. Мана йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен ӗне сума вӑй кирлӗ. Етӗрне районӗнчи Тури Ачакра «Историе юлнӑ каникул» фильмӗн пӗр сыпӑкне ӳкереҫҫӗ. Чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗн музейӗн ӗҫченӗсем ачасене ялти пурнӑҫпа паллаштараҫҫӗ. Шкул ачисем аслисемпе пӗрле лаша кӳлсе утӑ пухма каяҫҫӗ, ҫӑм арлама вӗренеҫҫӗ, йӗтӗнпе кантӑра тыллаҫҫӗ тата ҫемҫетеҫҫӗ. Рыбаков фонд хастарӗсем кинокартинӑна ӳкерме Чӑваш Енри чылай района ҫитсе курӗҫ. Историшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене чӑваш халӑх кун-ҫулӗпе йӑла-йӗркене кӑтартӗҫ. Сценарине Минск хулинчен килнӗ Ксения Бахарева ҫырнӑ. Ребенок, который смотрит. Пирӗн проектра пӗр ача тепри вылянине курать. Компьютер вӑййисемпе гаджетсене пӑрахса хӑй те историпе кӑсӑкланма пуҫлать. Шӑпах ҫакӑ пирӗн тӗп тӗллев. Эпир кайӑк сӑрчӗ ҫинче Сӗнтӗрвӑрринчи патша тӑвӗ ҫинче пулнӑ. Унта тӗлӗнмелле хитре. Мӗншӗн ҫынсем кайӑкпе вӗҫеймеҫҫӗ-ха тесе аса илтӗмӗр унта. Кун пек тӗлӗнмелли вырӑнсем чӑннипех те сахал вӗт-ха. Ӳкермелли те сахал мар. Ҫурлан вунпиллӗкмӗшӗччен историе юлнӑ каникул пултарулӑх ушкӑнӗ Пугачев пӑлхавне, Андриян Николаев, Василий Чупаев, Никита Бичурин тапхӑрне ӳкересшӗн. Кӗркунне вара фильма пурте курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Ҫитес шӑматкун ҫӗршывра физкультурниксен кунне палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунах пирӗн республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗ иртӗ. Ҫавна май бассейнсем, тренажерсемпе спорт объекчӗсем кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Уявра професси ӑстисене те саламлӗҫ. Юрий Сейфуллин шӑпах ҫавсен йышӗнчен. Урамра каникул, ку пикесем вара гимназири спортзалта. Паян вӗсен черетлӗ тренировка. Волейбол ушкӑнӗ Шупашкарти пӗрремӗш гимназире чылай ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Юрий Сейфуллин ертсе пырать. Ку ӗҫе килӗштермен пулсан 25 ҫул шкулта вӑй хумастӑмччӗ, пӗлтерет хастар педагог. Мӗн ачаран спортпа туслӑ пулнӑранах пурнӑҫ ҫулне ҫак тытӑмпа ҫыхӑнтарнӑ вӑл. Работа учителя физкультуры. Физкультура учителӗн ӗҫӗпе тренер ӗҫӗ самай расна. Хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ Украинӑра тренер пулса тӑрӑшрӑм, Киевра. Ӗҫе килсен малтанах кӗҫӗн класри ачасемпе ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ҫапла ман пурнӑҫ кустӑрми ҫаврӑнса кайрӗ те. Шупашкарти пӗрремӗш гимнази волейболисчӗсем район, республика шайӗнче иртекен мӗнпур ӑмӑртӑва хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ кӑна мар, ҫӗнтерӳ картлашки ҫинчен те анма пӗлмеҫҫӗ. Паллах, ҫӗнтерӳ тӑрӑшмасӑр килмест. Ҫакна волейбол ушкӑнне ҫӳрекенсем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тренировкӑсене сиктермеҫҫӗ, тӑтӑшах спортзала ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Арен Аговелян. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.